Ярай, тагыла бер тапкыр хәерле көн барыгызга ла. Рәхмәт, ошо зомда катнашырга атлыгып тораһыгыз, тырышаһыгыз, язаһыгыз, һорайһыгыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм иң зур рәхмәтемде мин шулай ук Мәрйәм апайга әйткер идем. Ул безне рухландырып тормаһа, бәлки без ул хәтлем тырышмаҫ та инек. Рәхмәт, Мәрйәм апай, меңгәшә. Шулай Безнең беренче укуҙар, кемдәр инә алмаған беренче укуҙар беҙҙең 5 февралдә үтте. Бөгөн икенсе укуҙар бара, икенсе уҡыу. Һәм был уҡыу бөгөн Урал Батыр мәктәбе проектының концепцияһының конкрет йүнәлеше, беренсе йүнәлеше экологик йүнәлешкә арналған. Тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын тигән йүнәлеш буйынса бөгөн беҙ һеҙҙең менән һөйләшербеҙ һәм һеҙгә консультациялар бирербеҙ. Хөрмәтле туғандар, хөрмәтле беҙҙең рухтарсар, фекерҙәштәр, мин уйлайым инде һеҙ тыңлап кына ҡалмаҫһығыҙ беҙҙе, беҙҙең менән аралашырһығыҙ һәм беҙгә һорауҙар бирерһегеҙ. Һеҙҙе үҙегеҙҙе ҡыҙыҡһындырған мәсьәләләр моғайын бөгөн бик күп булыр дигән өмөттә ҡалам. Хәҙер беҙҙең бөтә уҡыуҙарҙы ла Мәрйәм апай башлаясаҡ. Ул ҡыҫҡаса аңлатма бирә. Шунан һуң инде беҙҙең конкрет йүнәлешкә яуаплы кеше сығыш яһай. Бөгөн һеҙҙең алдығыҙҙа ошо экологик йүнәлешкә яуап биргән Айгөл Әнүәр ҡыҙы Атанова сығыш яһар Мәрйәм апайҙан һуң. Шунан һуң беҙ инде экология министрлығынан билгеселә саҡырҙык, уға ла һүҙ бирербеҙ. Һәм һеҙҙең һорауҙарҙы тыңларбыҙ тип уйлайым. Шулайыраҡ программаны бөгөн төҙөйбөҙ. Хәҙер мин ҙур кинәнешмән һеҙҙе Мәрйәм апай һеҙгә тапшырам. Әйҙә, рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле туғандар, тағылырҙар. Мин әле сығыш яһамайым, мин аҙаҡтан Айгөлдән һуң бәйлеп алып китермен сығышымды. Әле башлау өсөгөҙ әйтәм. Беренсенән, беҙҙең уҡыуҙар 10 йүнәлештә. Бына бөгөн иң тәүге йүнәлеште Айгөл алып бара. Ул белгес, беҙ тәбиғәтте һаҡлау буйынса белгесте саҡырҙык. Артабан һәр йүнәлеш буйынса бер кеше сығыш яһар. Шат эш тәртибе. Беҙ ошо зон аша дәрестәр алып барабыҙ. Шуларҙы матурлап, таҙартып, мөхәррирләп һалабыҙ YouTube-ҡа. Кем YouTube-ҡа инмәгән? Мәрйәм Бураҡаева тип атала. YouTube-ҡа инегеҙ. Шунда подписаться тигән, ҡултамға ҡуйығыҙ тигән ергә баҫаһығыҙ, баш бармаҡҡа баҫығыҙ, индем тигән, һәм ошо Урал Батыр уҡыуҙары тигәнде табып, шуны яғынан ҡарап сығырға мөмкин, күсереп алырға мөмкин. Анда беҙҙең Урал Батыр буйынса байтаҡ мәҡәләләр бар, сығыштар, интервьюлар бар, кем инһә бәлки беләлер. Шунан артабан беҙҙең сайт бар. Асаба РФ Мәрйәм Бураҡаева. Асаба. РФ Мәрйәм Бураҡаева. Бына был сайтта Урал Батырҙың башҡортса тотош тексты бирелгән. Шунан һуң артабан бына ошо китап. Халҡым һеҙгә тағы шуны әйтәм тигәнде. Һәм мин үткәндә лә әйткәйнем, туҡтауһыҙ фекер яғы әйтә торған һүҙҙәр өҫтәле бара. Мин шуларҙы өҫтәй бармын. Һеҙ шунан ҡарап, яғынан-яғы мәғлүмәттәр алырһығыҙ. Яҙып алдығыҙмы? Асаба РФ Мәрйәм Бураҡаева. Бына сайт. YouTube-тан алға идәһегеҙ дә, унда ла таба беләһегеҙ бит инде. Тағы Мәрйәм Бураҡаева тип яһағыҙ. Килеп сығырмын, анда инде бөтә интервьюлар, видеолар һәм менә ошо тапшырыуҙар һалынасаҡ. Шул минең башлап әйтә торған һүҙем шул. Хәҙер Айгөл Әнүәровнаға бирәбеҙ һүҙ. Унан һуң тағы мин һөйләрмен. Хәйерле кис бөтәгеҙгә лә. Рәхмәт, Мәрйәм апай. Бөгөн ошо осрашыуҙа күрешеүебеҙгә шатмын. Мин беренсе беҙҙең Урал Батыр мәктәбенең беренсе йүнәлеше тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын тигән лозунг менән Урал Батырҙың һүҙҙәрен алып, ана шул экологик тәрбиә һәм экологик эштәр буйынса ошо Урал Батыр мәктәбенең
эше тураһында һөйләп үтмәксемен инде. Мына белеп торабыз сынапта борын замандан алып башҡорттар улар бит инде тәбиғәт балалары булараҡ тәбиғәт менән тығыҙ бәйләнештә бергә йәшәгән. Шуға хәҙер дә замандың шундай төрлө мәшәҡәттәренә әйтәйекме, төрлө замандың үҙгәреүенә ҡарамаҫтан, беҙҙең маҡсат Мәрйәм апайҙың алып барған аның бит инде шул идеяһы тип әйтәйем инде, төп идеяһы ошо Урал батырға таянып, беҙҙең ошо тәбиғәт балалары булараҡ тирә-яҡ тәбиғәтте матур итеп һаҡлап һәм киләсәк быуынға тапшырырға тигәндә шул идеяны ул теге беҙҙең башҡорттарҙың милли идеяһы тигән һәм инде бер идеяларҙың береһе итеп алырға һәм ошо йүнәлештә бөтәбеҙгә лә бергә эшләргә кәрәклеген иҫбатлай бит инде бына ошо беҙҙең эш тип әйтәйек инде. Сөнки үҙегеҙ аңлап тораһығыҙ, ул хәҙерге заманда экологик тәрбиә биреү һәм тирә-яҡ тәбиғәтте һаҡлау ул замандың иң шундай көнүҙәк мәсьәләләренең береһе булып тора. Беҙ хәҙер унһыҙ был мәсьәләне инҡар итә алмайбыҙ һәм ошо мәсьәләгә бөгөндән алып балаларҙы тәрбиәләй башларға тейешбеҙ һәм күп кенә мына нисек әйтәйек, кешегә аңлатыу эше һәм экологик тәрбиәне бирергә ул замандың талабы тип әйтәйем инде. Сөнки кешенең хәүефһеҙлек йәшәйешендә булдырыу бит инде был бер яҡтан маҡсат, икенсе яҡҡа тирә-яҡҡа туған ереңә ул яуаплы ҡараш булдырыу да ошо йүнәлештең маҡсаты тип әйтәйек. Әлбиттә, был эштәр төрлө кимәлдә алып барыла, төрлө ойошмалар менән алып барыла. Үҙегеҙ беләһегеҙ, артабан фекерҙәрегеҙ менән дә һеҙҙең нисек ундай эштәр алып барыла, бүлешерһегеҙ тәжрибәләрегеҙ менән. Мин әйтеп үткем килә инде бына нимә тураһында беренсенән шундай ниндәй саралар инә тип әйтәйем инде ошо йүнәлештә мөмкинлектәре, юлдары нисек ошо йүнәлештә алып барырға. Әлбиттә, мына ағаста ултыртыу, шишмәләр таҙартыу бит инде, тирә-яҡты таҙартыу, айырым йыйыуға, сүп-сарҙы айырым йыйыуға күсеү, һәм экологик дәрестәре, экологик түңәрәктәре алып барыу. Мына мин иҫәпләп үттем, беренсе булған ниләр, ниндәй эштәр алып барыу мөмкин тигәндәй. Һәм беҙҙең инде мына Урал батыр мәктәбе буйынса ниндәй пландар тип әйтәйем, пландар. Иң ҙур план был шундай киләсәк быуынды тәрбиәләгәндә һәм ике йүнәлеш бар инде, алдан әйтеп үтәм. Беренсе йүнәлеш ул балалар менән эштә алып барыу, икенсеһе ололар менән. Балалар менән эштә алып барыуҙа, әлбиттә, белем биреү кәрәк, экологик тәрбиә бирер кәрәк бит инде һәм мында беҙҙең иң ҙур план тип әйтәйек, мына һеҙҙең менән бергә бөтә ошо республика буйлап тәбиғәт Урал батыр варистары, тәбиғәт һаҡсылары тигән хәрәкәт булдырыу мәктәптән. Мына элек иҫләйегеҙ инде пионерское движение. Әлбиттә, ул улай уҡ киң булмаҫ, әммә башланып китһә, мин уйлайым, ул шундай бер матур ғына хәрәкәткә әйләнеүе көс һалырға була. Сөнки тағын әйтеп үтәм, ул заманса талап бит инде. Шунһыҙ булмай. Һәм мына ошо проект буйынса беҙ нимә тәҡдим итәбеҙ? Беренсенән, ниндәйҙер беҙҙең яҡтан мына шундай теге схема тип әйтәйем инде, схема бирергә уйлайбыҙ. Һәм һеҙҙең яҡтан мына шул эштәр хәҙер һеҙҙә алып барыла икән, ниндәйҙер мына экологик тәрбиә буйынса, ниндәйҙер саралар, 1 мартҡа тиклем беҙгә үҙегеҙҙең фотоотчеттарҙы ебәрергә.
ниндейдер нимә эшләнгән, ниндей юнәлештә, ниндей саралар уҙғарҙығыҙ һеҙ. Һәм хәҙер беренсеһе шул, ниндәй эштәр алып барҙығыҙ 2020-19 йылдарда мәҫәлән. Шунан икенсеһе, ниндәй тәҡдимдәрегеҙ мына ошо хәрәкәтте булдырыуҙа тәбиғәт һаҡсылары, Урал Батыр вариҫтары тигән хәрәкәтте булдырыу, ойоштороу буйынса ниндәй һеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ булыр? Һеҙҙең ҡарашығыҙ, һеҙҙең күргән, һеҙ бит инде тәжрибәле бөтәгеҙ ҙә, уҡытыусылар, ижади кешеләр, тегендә белемле, һәм һеҙҙең үҙегеҙҙең ниндәй ҡараш, нисек һеҙ күрәһегеҙ шул эште башлап, ойоштороп китергә. Һәм әлбиттә өсөнсө пункт ул пландар. Үҙегеҙҙең пландарығыҙҙы мына ошо экологик эштәр буйынса һеҙҙең ниндәй пландар бар? Ҡуяһығыҙ 2021 йылға, уҡыу йылына ҡуяһығыҙмы 2021-2022 йылға, шул пландарығыҙҙы беҙгә ебәреүегеҙҙе һорайбыҙ инде. Һәм мына ошо эште алып барғанда иң мөһим, әлбиттә, иң мөһиме шундай лозунгты ошо беҙҙең ҡулланырға онотмаҫҡа, Урал Батыр эпосынан шул һүҙҙәрҙе алдан әйтеп үттем бит инде. Шул һүҙҙәрҙе ҡулланырға һәм ҡайҙалыр мына пост эшләйһегеҙме социаль селтәрҙәрҙә, шунда ла мына шул һүҙҙәрҙе ҡулланып бергә эшләргә. Шунан плакаттармы, класста мәсәлән плакаттар балаларҙан эшләтергәме, тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын һәм Урал Батыр эпосынан Урал Батыр һүҙҙәре тигән, мына шуны беҙгә нисектер киң итеп таратып, ул беҙҙең теге шундай Урал Батырҙан теге электән килгән, борондан килгән васыят дип әйтәйем мин, шундай һамаҡ шуны аңлатыр була инде. Һәм мына үҙегеҙҙең хәҙерҙән алып ниндәйҙер экологик дәрестәрме, эштәрме бара икән мәктәптә, былай ҙа өлкәндәр менән дә бер ниндәйҙер эштәр бара икән, шунда пост эшләргә үҙегеҙҙең контактта сәхифәләрегеҙҙә, мәктәп класстыҡындамы, дөрөҫөн әйткәндә, мәктәптеңме, балалар баҡсаһыныңмы, социаль селтәрҙә биттәрендә посттар эшләргә һәм шунда посттарда хэштег ҡулланырға. Мотлаҡ хэштег ҡуйырға, беҙ аны һалырбыҙ хәҙер чатта, һалырмын һуңғараҡ ниндәй хэштег. Хэштег атала инде Урал Батыр мәктәбе, анда айырылмай ғына яҙыла бит инде, һәм хэштег була тау буйҙары йәшәрһен тигән. Һәм ике хэштег буйынса, шул хэштегтар буйынса беҙ һеҙҙең посттарҙы һуңынан ҡарап сығып, шулай уҡ конкурс формаһындамы ниндәйҙер эштең һөҙөмтәләрен ҡарап сығырға була. Был презентация, беҙ Урал Батыр ВКонтакте төркөмөндә һалғанбыҙ, анда документтарҙа ул бар, аны асып ҡулланырға була, балаларға күрәтергә. Анда инде мына асыҡтан-асыҡ, нисек, нимәгә китерә ул беҙҙең мына ошондай сүп-сарҙың күбәйеүе, ниндәй хәүефле хәлдәр тыуа шуның өсөн, һәм мына нисек шунан сығырға, һәм һәр бер кеше нисек ошо хәлде туҡтатыу өсөн, тип әйтәйем инде, ошо тәбиғәтте һаҡларға үҙенең өлөшөн индерер өсөн һәр бер кеше яуаплы һәм уны бик ябай эшләүе. Ошонда инде күрәтелә, мин үҙемде үҙем ишетәм, пользователь 5 команда, микрофондарығыҙҙы һүндерегеҙ әле зинһар. Ошо презентацияла күрһәтелгән, нисек, нимәгә кәрәк ул сүп-сарҙы, һәр бер кеше бит инде йыя башлай сүп-сарҙы, йыя ала айырып, һәм нәмәгә кәрәк ул айырым йыйыу. Ул айырым сүп-сарҙы йыйыу, уны икенсе тапҡыр ҡулланыуға, ул сүп-сарҙы эшкәртеп, икенсе тапҡыр, икенсе әйбер булараҡ ҡулланырға мөмкинлек бирә бит инде. Мәҫәлән,
шул ук пластик шешәләр, шул ук пластик шешәләр, улар бит инде 10 шешәнән бер футболка сыга. Менә шул әгәр дә ул ердә ятып калһа, ул бит инде 300 елга тиклем сереү ел вакытының кәмендә дигәндәй, һәм ул бөтә тирә-якка безнең ергә эләгеп, карга ергә, һауга эләгеп, ошо пластиктарның бәләкәй генә матдәләре улар бөтә хәзер менә үзегез дә белемлеһегез, ишеткәнһегездер дигәндәй, туган балаларның канында ла шул бәләкәй генә пластиктың частицаларын табалар. Чөнки ул бөтә ашамлыкта ла, бөтә ердә лә. Әлбәттә, бу безнең кешеләрнең дә бөтә һаулыгын яхшыртмай һәм ошо проблеманы бөтәбезгә лә уйлар кирәк һәм һәрбер кеше ошо эште башлауга яуаплы дип уйлайбыз һәм ошо проектта юнәлеш буенча шул эште алып барырга тәкъдим итәбез. Буныһы бер һәм артабан әгәр дә Ринат Зуфарович һеҙ бәйләнештәме? Мин алдығыҙмы, Ринат Зуфарович? Хәйерле кис, мындамын, әйе. Хәҙер һеҙгә һүҙ бирәм. Бына бөгөн без саҡырҙык Ринат Зуфарович Фаткуллинды. Ул беҙҙең тәбиғәт министрлығында эшләй һәм бик ҙур матур йүнәлештә алып бара Башҡортостан буйынса. Һеҙ анынан ишеткәнһегеҙҙер, танышһығыҙ, «Зеленые Башкирия» тигән. Аның бик шундай, уның был проекттың етәксеһе һәм уйлап табыусыһы һәм алып барыусыһы күбеһенсә менә Ринат Зуфарович һәм ул шундай сынапта беҙҙең Башҡортостанды йәшел булһын өсөн, таҙа булһын өсөн тигән ошо эште алып бара һәм мин уйлайым, был беҙҙең берҙәм эш. Ринат Зуфарович, һеҙ беҙгә саҡ ҡына әйтеп үтһәгеҙ, бер нисә минутта тигәндәй, һеҙҙең ниндәй төп проекттар, нисек ҡушылырға була, ошо һеҙҙең проекттарҙы беҙҙең менән бергә Урал Батыр мәктәбе ошо йүнәлешендә нисек ҡулланырға була һәм бәлки урындарҙа, менә хәҙер беҙ Баймаҡ райондары менән бергә бит инде урында кем менән бергә бәлки бәйләнешкә сығып, шулар менән бергә саралар уҙғарып, менә ошо Урал Батырҙың идеяны, милли идея итеп әйтәйек инде, киң таратырға ярҙам булыр ине. Һеҙгә һүҙ, рәхим итегеҙ. Хәйерле кис. Ысынлап та бер яҡтан үҙем ныҡ шатмын. Һеҙ шундай ҙур эште алып барған өсөн. Минең ниңәлер видео күндерелгән, организатор менән дип яҙылған. Ярай инде. Мине ишетһәгеҙ, шуның менән Һеҙ ишетәбеҙ, күрәбеҙ һеҙҙе. күрәһегеҙ, ярай. Ысынлап та бөгөн экология, ул электән беҙ уйлауынса экология күберәк заводтарҙан, иҡтисади яҡтан бит инде бәйләнештә торғанды уйлай инек. Заводлар, выброслар эшләр бит инде. Ләкин бөгөн беҙ уйлауынса һәр бер кешенән күберәк экология тора. Бына городта, ҡалаларны ҡарағанда, выбросы в атмосферный воздух дигән термин бар бит инде. Шуның элекке совет ваҡыттарында ҡарағанда выбросларның күбеһен заводтар сығарған. Бүгінгі көндә ҡалада 70%-тан артыҡ выброслар машинаға тура килә. Бының тураһын әйткәндә, беҙ үҙебеҙ Европа илләренә ҡарап бит инде күберәк экологик транспортҡа ултырырға тейешбеҙ дип выводҡа киләбеҙ. Мында нисек инде велосипед, шул скандинавский илләр бар бит инде. Анда бер яҡтан шул субсарҙы да айырым йыйыуыныҡ керетелгән, икенсе яҡтан велосипедта да йөрөләр. Өсөнсө яҡтан һаулыҡҡа да ул дөрөҫ яҡтан инде беҙгә итә, влияет итмә. Шуның өсөн субсарҙы әйткәндә, бөгөнгө көндә бер кешегә бер йыл эсендә ярты тонн субсар тура килә. Һәр бер кеше, баламы, оло кешеме, 1 тонна, 450-500 килограмм субсар тура килә. Шуңа әйткәндә,
һәрбер кешенең экология влияниеһы бүгенге көндә нык зур. Шуңа күрә без шул Яшел Башкортстан дигән проектты 15-нче елдан алып барабыз. Бу проекттың иң максаты ул балаларны, зур кешеләрне экология яктан тәрбия итү һәм шул субботниклар, экологический урок дигән экологик дәресләр, шишмәләрне талату 70-тән артык инде. Мин ул теге проект бүгенге көндә 21-нче елга бу проект әле яңа гына эшли башлаганбыз аны. Минем уйлавымча шул проект правительство уровенендә алына инде эшкә әйме. Шунда был Урал Батыр буенча барган проектларны тоже кушып җибәрергә дип уйлыйм. Килеп сыгыр дип уйлыйм. Һәм шунда шул яшел хәрәкәтте көчәйтеп җибәрергә дип мөмкинлеген күрәм. То есть нисек әйтәм. Аның исемен табарга, то есть надо ниндидер стратегия язырга инде. Стратегия бу стратегия кешеләрне дөйем бер максатка итәргә тиеш. Экологик яктан үстерү, кешеләр үстерергә тиеш дип düşünдем. Тагын бер уен бар. Без менә ишетелде ул идея. Башкортлар ысынлап та борын-борыннан табигать белән бергә бәйләнештә гармониядә яшәгәннәр. Ул безнең халыктың шул уникаль үзенчәлеге булып тора, минем уйлавымча. Һәм бүтән халыкларга без шул үзебез дә үсешеп, шул бүтән халыкларга без өлге булып, үзебезнең рухыбызны табып, табигатьне хаклай алырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт, Ринат Зуфарович. Мына шундый һорау һеҙгә без уйлайбыз, бергә шул ук агастар утыртканда ниндидер менә һеҙҙең ярдәмгә, әлбиттә без агастарҙы алып нитеп бергә утыртыр өсөн балалар менән, мәктәптәр менән, класстар менән дигәндәй һеҙгә мөрәжәғәт итергә булалыр әйме алдағы эштәрҙә? Була, конечно. Да. Шул планга кертеп бирергә кәрәк ул эште. Планга кертеп бирһәк, бүгенге көндә үк нинди ерләрдә шул бул ерләрне бит инде агас тотарга уйланган ерләр муниципаль образованиелар белән бергә уйлап эшләргә кирәк бит инде. Теге кирәкмәгән җирдә утыртып, ул теге агаслар артыннан карарга кирәк бит инде. Ул мәктәп янында булырга тиешме? Мәктәп укучыларына карарга тиешме? Ул теге агасты утырттың да оныттың булмый бит инде. Аның теге ныгынып киткәнен көтәргә кирәк. Шулай. Рәхмәт һеҙгә, Ринат Зуфарович. Безнең теге вакытыбыз әле кыска. Тагын да осрашыуҙарҙа һеҙҙе күрербеҙ, саҡырырбыҙ дип уйлайым. Рәхмәт һеҙҙең булғанығыҙ өсөн. Һорауҙар был чатта беҙ менән булғанығыҙ өсөн. Әгәр дә Ринат Зуфаровичҡа һорауҙар булһа, чатҡа яҙығыҙ, яуап бирер һуңғараҡ. Әле лә ҡыубағыҙ ултырғыҙ, тыңлаһын. Шунан ҡыумайбыҙ, юҡ, Мәрйәм апай. Рәхмәт әйтеп ҡайтарып ебәрмәгеҙ. Тағын бер мәртәбә әйтәйем тигәнем инде. Мына ошо проект буйынса хәҙер аңлашылалыр, әҙерәк кенә асыҡланалыр дигәндәй безнең пландар. 1 мартҡа тиклем үҙегеҙҙән ниндәй эштәр эшләнгән экологик йүнәлеше буйынса беҙгә ебәрергә. Һунан беҙ яҙырбыҙ ниндәй электрон адресҡа. Урал Батырҙың төркөмөнә сообщениеларына шунда ебәрергә. Һәм икенсенән пландары, тәҡдимдәрегеҙҙе хәрәкәт буйынса, табиғат Урал Батыр варистары, табиғат һаҡсылары хәрәкәте буйынса, шуны ойоштороу буйынса һеҙҙең тәҡдимдәр. Өсөнсөнән, үҙегеҙҙең пландарығыҙҙы ошо эштәр буйынса, мына әле Ринат Зуфарович та әйтте бит инде, матур итеп планлаштырыр кәрәк һәм ниндәйҙер менә Зеленый Башкирия менән бергә эшләйбеҙ, ниндәй эштәр, алдан улар менән бергә һөйләшеп ҡуйыр өсөн бит инде шул эштәрҙе. Һәм урындағы экологик ниндәй мәсьәләләр бар,
шуларҙы хәл итеү буйынса, шуларҙы асыҡлар кәрәк беренсенән. Һәм икенсенән шуларҙы хәл итеү өсөн урындағы тәбиғәт һаҡлау инспекторлары менән бәйләнешкә сығып, улар менән бергә эшләргә пландар, улар менән осрашыуҙар ойошторға була бит инде. Һәм менә ике йүнәлештә балалар менән һәм өлкәндәр менән ниндәй пландарығыҙ һеҙҙең бар эшләргә, шуның тураһында үҙегеҙҙең мәғлүмәттәрҙе ебәреүегеҙҙе һорайбыҙ. Һәм ошо эштә, әлбиттә, әүҙем ҡатнашыуығыҙҙы теләйбеҙ. Башҡа шул шикелле минең әйтер һүҙҙәрем. Рәхмәт һеҙҙең иғтибарығыҙ өсөн. Презентацияны, кемгә кәрәк презентацияны мин һалырмын. YouTube'da балғаһын булған. Бөтә видеоғыҙ YouTube'дан алға һалығыҙ дейін. Рәхмәт, Айгөл Әнүәр ҡыҙы, рәхмәт. Хөрмәтле уҡытыусылар, хөрмәтле коллегалар, кемдәр бөгөн беҙҙең эштә ҡатнаша. Айгөл Әнүәр ҡыҙы әйткән әйберҙәр, улар бөтәһе лә былай ғына теге килде лә китте булмаясаҡ. Улар ентекле ҡараласаҡ. Һәйбәт тәҡдимдәр, һәйбәт пландарҙы беҙ алып һеҙгә теге методик тәҡдим рәүешендә тәҡдим итергә әйтәсәкбеҙ. Һәм иң мөһиме, ошо һәйбәт йәшлекле тәҡдим индергән кешеләрҙең эштәре баһаланасаҡ. Шулай уҡ һеҙҙең ебәргән отчеттарығыҙға баһа ҡуябыҙ, һәм ебәргән пландарығыҙға ла, тәҡдимдәрегеҙҙе лә баһалап, һәм улар рух байрамы көнөндә ниндәйҙер бер айырым билдәләйәсәкбеҙ уларҙы. Шуға был эшкә әйттеләр ҙә бөттөләр генә ҡарамағыҙ, иғтибарлыраҡ булығыҙ, һәм үҙҙәрегеҙҙең тәҡдимдәрегеҙҙе, эштәрегеҙҙе, пландарығыҙҙы, Айгөл Әнүәр ҡыҙы әйткән нәмәләрҙе беҙгә ебәрә башларға мөмкин. Тик менә ниндәйҙер һорауҙарығыҙ булһа, конкрет нисә бит, мәҫәлән, ниндәйҙер шарттарға һорауҙарығыҙ булһа, мыҫаллап яҙалаһығыҙ. Ғөмүмән, Айгөл Әнүәр менән беҙ, наверное, был ниҙәрҙе матурлап, ошо беҙҙең тәҡдим бөгөнгө биргән эштәрҙе матурлап яҙып, нигә YouTube каналға, Мәрйәм апайҙың YouTube каналына һалырбыҙ дип уйлайым, шулай бит? Шунда һалып, аңлатып кешеләргә, шунан һуң инде һеҙ эште тиҙ арала башҡарып сығырһығыҙ дип уйлайым. Рәхмәт, бик ҙур итеп, бик матур, ҡыҙыҡлы һөйләшеү бара. Ринат Зуфарович саҡырғанығыҙ өсөн рәхмәт, шулай уҡ. Хәҙер һүҙҙе Мәрйәм апай һеҙгә бирәбеҙ инде. Әйҙә, рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Бына был уҡыуҙарҙа тәүгә ҡатнашыусыларҙа барҙыр. Ҡабатлауҙа зыян итмәҫ. Урал батыр эпосы тураһында саҡына. Урал батыр эпосын беҙ бөтә эпоста ҡатнашыусы йән эйәләрен кеше тип ҡараһаҡ, бөтөнләй икенсе төрлө аңлаясаҡбыҙ. Андағы аждаһа, йылан, бейеүҙәр, улар кешеләр. Һәм кешеләр ҙә кешеләр. Сөнки эпоста ҡабат-ҡабат әйтелгән. Анда бер генә урында ла кеше тип әйтелмәгән. Кеше заты. Тимәк, кеше заты булған кешеләр, бейеү заты булған кешеләр, уның заты аждаһа булған кешеләр, һәм заты йылан булған кешеләр. Бына эпосҡа ошо күҙлектә ҡараһаҡ, беҙ икенсе төрлө аңлай башларбыҙ. Бына бөгөн генә әйтте килә, ошо тәбиғәтте һаҡлауға ҡушылып Урал батыр эпосында әлбәт унғындай йүнәлеште алдыҡ. Кеше заты тәрбиәләү өсөн нимәләр эшләргә кәрәк. Нашы бөтәһендә ул йүнәлеште алғанбыҙ. Ләкин анда иҫ китмәне күп фекерҙәр. Һәр һүҙе, һәр жолы фекер әйткән бит инде. Бына әле бөгөн бөтә фекергә лә туҡтамайым, сөнки информация күп булһа, бейеү ҡабул итә алмай. Бөгөн Урал батырҙағы бер һүҙгә генә туҡтайбыҙ. Бер генә һүҙгә. Иҫегеҙҙә булһа, Урал батыр йән шишмәнең һыуын алып, бөтөн донъяны, кешеләрҙе һәм бөтә тәбиғәтте, йән эйәләрен үлемһеҙ итәйем тип уйлай. Шәм килеп сыға бер ҡарт. Ул хатта үҙенең кем икәнен дә белмәй. Ата-әсәһенең кем икәнен дә белмәй. Ул үлә алмай йөрөгән ҡарт. Сөнки ул йән шишмәнең һыуын эскән. Һәм шул ҡарттың
Күзләренә мин ихтибар иттем. Ул нәмәте? Бик күп бауын күрдем мин. Бик күп җирдә булдым мин. Һич нәмәне тоймаган, бер нәмәнән куркмаган, бала атаһын белмәгән, ата балан димәгән. Дәүрде лә күрдем мин. Бына бында төп һүз бында һич нәмәне тоймаган. Бездә хәзер ана шул тою дигән иң кыйммәтле сифатларны бере бөтеп бара. Без бик күп нәмәне тоймайбыз. Без җаваплылык тоймайбыз, иң мөһиме. Ата-әсә алдында, бала алдында, табигать алдында. Хәзер нинди заман тиде теге карт, ана шул һич нәмәне тоймаган. Һич бер нәмәне тоймаган шул ата-әсәһен дә белмәй, тоймай. Тою дигән иң кыйммәтле сифат югала бара бит әле. Бына ошо сифатты без кире кайтарга тиешбез. Һәм уйланырга кирәк безгә. Әйтик, балага без акыл өйрәтәбез икән, ул ишетәме? Әллә тоямы? Җәнбирде белән Җәнбикә һунардан кайтып, балалары белән аша утырган чакта, шул аккошты ашарга боекмый дигән вакытта бит инде. Шуңган менән урай ике төрле карашта була. Бына бер. Икенчедән, кандан авыз тартыгыз, каны эчмәгез дигәндә, шуңган кан эчә. Һәм нимә эшләй атаһы? Аны уйыл таяк белән һуҡҡылай, шуның менән ул тәрбиәләнем дип уйлай. Арҡанан шуңган уға һарты белән боролоп тора. Атаһының эше лә юҡ. Атаһы уйлай, хәҙер баламды тәрбиәләнем. Мин кеше иттем, мин әҙәм иттем дигән кеше заты һалдым балама тип уйлай. Ул уйын ҡайҙан беләбеҙ? Үлем эҙләргә сығарып биргән саҡта Уралға ала, шүлгәндә лә, икеһендә лә арыҫлан биреп, арыҫланға атландыра. Бына беҙ уҡыусыларыбыҙҙы, үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы, тыңлаусыларҙы ултыртып ҡуябыҙмы, иң тәүге һорау беҙҙең ғәҙәттә нимә? Һөйләйбеҙ ҙә, аңлашылдымы тибеҙ. Аңлашылдымы? Беҙ нимә тип һорарға тейешбеҙ? Аңлата алдыммы? Мин аңлата алдыммы? Яуаплылык ул миндә ҡалырға тейеш. Һәм беҙҙе тыңлап ултырыусыларҙың күҙҙәренә ҡарарға тейешбеҙ. Үҙебеҙҙең баланың күҙенә ҡарарға тейешбеҙ. Ул ишетеп кенә, ҡолағы менән ишетеп кенә ҡуйҙымы? Әллә аңланымы? Күҙендә берәй осҡон барлыҡҡа килде, баны аңлап. Бына ошо сифат уҡытыусыларҙың үҙҙәрендә лә бөтөп бара. Һәм ата-әсәләрҙә лә бөтөп бара. Шуға беҙ, Айгөл һылыу әйтмешләй, балаларҙы ғына түгел, өлкәндәрҙе, өләсәйләрҙе, һәм бөтәһен дә ошо Урал батыр эпосы нигеҙендә, ошонда һалынған аҡыл нигеҙендә тәрбиәләп, кешенең ҡолағына ғына түгел, аңына һеңдерергә тейешбеҙ. Аңына һеңдереү өсөн, әйтәм бит, күп информация, күп мәғлүмәт бирмәйенсә, бер мәғлүмәт биреп, һәм шуны аңына алып һеңдереп, аңлатып ҡуйырға тейешбеҙ. Бына Урал батыр эпосында, әйтәм бит, һеҙ яңынан ҡарап сығығыҙ бына шул зат тигән әгерҙе. Тимәк, аждаһа затлы кеше, дейеү затлы кеше, эпоста яҙылған ул, дейеүҙәр, аждаһалар, йыландар дип. Ләкин тел төбө менән, килеә менән был аждаһа йыландарҙың ысынлап та кеше икәнлеге әйтеп кителер. Бигерәк тә бына шул кеше заты тигәндәй ҙә. Бына бер уҡып торһаҡ. Кешеләр бергә тупланып, үҙ араһы йотланып, көслө ырыуҙар көсһөҙҙө талауында күрҙем мин. Йылан, дейеү, батшалар.
Nişep kadar bir uylahı dişe bul. Yılan deyiyor batçalar tip yazıldıyken nişep batça ol kişi bu yılan deyivler de oraya bağlı bir tıktır olgan eken. Asılda ya asıl yılan zatlı kişiler, deyi zatlı kişiler hem kişilik sıfatın kişi zatı bulmağa batçalar ular nimeşley kişi zatı everleyler. Demek içinde, tümülünde, bulmuşunda kişi bulgan kişini ederleyler. Tapkan yerde biremler aşağı başını üttirip, kaynağın kıl üttirip, ilistinde tüştirip, kişilerde bu sıkıtıp, var ilatkan ısırda zegitte bulup üstüründü. Samına ütkerde etebilir koyayım, tapkan yerde biremler aşağı başını üttirip, onun başında sağa degen hüzler yeridir. Uralbatır epısında yılanlar kömekleşip birge hüylesi oturarlar. Bana Ural'dan başını ben aşayım. Bir heyke ben aşayım. Sabi onun bir başlı yılan dileli yok ben eti kadar 12. başı bitirir. Ben başağa yakınayır. Gatı işlim. Kişi başını aşayım ne olayım böyle. Kişi başın desik aşar, neyse gidip başağa yakınayarlar. Demek kişi başını aşağısılar, ular yılan zatlı kişiye eyle de var onlar. Ama şu yılan zatlı kişiye eyle etmeni için başladık bizge ballarga ihtibarlı bulurga kerak, okusularına, başkalarına ihtibarlı bulurga kerak. Kişini ilk devde eşey terbiyeley, arkadan mühit terbiyeley. Şuluk Ural bilen şunga ben misalda turun ne bol. Ural heybet mühitte var bilege. Şungen gel işindeki bulgan kara kanlı haman nıgırak haklav cihetinden haman nıgırak etip deyuge ortahaga yılanga eylemi cihetinden ikisi mühitte udin üstüne başlay. Şunu hidip kala az daha. Az daha hidip kalala. Demedi hidip kalalım. İyilik şulgende künsül eken. Hem şulgendin şu künsüllük sıfatına bakıp yahay başladı. İplek gibi. Udile eğer de sabırı batsa da yedip akboda tukuluna düşür hem hibbette dünyaga batsa bulasakın. Hinin kulunda küs bulasak bütün hele yine boş üyeseklerdi, şulgende kıdıktırar. Şab şulgen arıslanın tutmak kaldırıp gitti. Arıslanlar düşe ol. Hürlüğü gittiler arıslar, şulgenen kaldırıp gitti. Arıslan hatta ki şulgenin oyağına yığılar. Bu nimet degen bu. Bu arıslanda değil. Ülkenin kişi zatı itip tutup durgan, yüreğindeki en muhabbetli sıfatlarda yokka sığarak degandir. Şundan hem adı az daha deyil yaplandırar. Zerkub bilen iken. Zerkub bilen iken deyil yaplandırdılar. Zerkub gittik de şulgerinin kulağına sığırlaydı. Kurşi batçalıkta Ural batçalıkta gitti. Hem şulger öyleymişse bey. Ural bir kadar otayma, eseyme, donmuna kaytasak, eminimle kaytam. Bega sabıra batçalığın yenir getirir. Bega Ural'dan üstün bulur getirir. Meşuğa, tuğanlar buna eli bir unğuna yönelişte aldık. Ural batırdan böyle un yöneliş. Hem o şu un yöneliştin isine biz indirge tırıştık. Kişi zatı terbiyelev. Her kişiler bir terbiyelev. İşte kişi zatı. Neyme o kişi zatı? O bulmuşu, hırkı, bütün ödenin gıybeti, terbiye hemen o kişi bulurga değiş. Onun için tege korp eyken hiç hemen toymagan tugel, bütün hemen de toyurga değiş.
тойырға дейміз. Әгер де әр біріміз, өздігінің балаларымызды, өздігінің ен-сәрдарымызды шул юсақта, шул жүйдәлішті тәрбиелей алға, ишетіп кіна түгел, тойып аңлай алға. Біз әлбетте көп нәмәді үлгешесекміз. Тою немеден başladım? Тою. Тою әлбетте баланың қанына алынған тіл менен аралашуда. Баланың қанына нинде тіл алынған, мына шул тілде біз аралашырға тиіспіз. Ошы тілде біздің оның тойғығы үтірге тиіс, һәм тойғығы тәрбиеленерге тиіс. Шуға әйтәміз, көп вақыт керек болар әлбетте Урал батырды бір хүлләп аңлатып отыруға, ләкин шуға қарамастан Урал батырда киная менен әйтелгән урындар бик күп, һәм шундай кинәлгә иткән, һәм монда җыелып утырган тугандар, аңлы тугандар, рухлы тугандар, тормыш шартлары укыткан тугандар, укытучылар, һәм Урал батырның һәр һөйләмен дигәндәй игътибардан укып сагып, һәм әлбәттә һораудар бирегез. Менә әле бит ошоннан туктайм һәм һеҙҙән һораудар көтәм. Ғәфү итегеҙ, минең шундай һорауым бар. Һорауымда түгелинде мин үҙем Татар ауылында, Татар мәктәбендә башҡорт теле алып барам. Үҙегеҙ менән таныштырығыҙ әле, ҡайһы районда? Мин Ҡариҙел районынан Солтаншина, Тәскирә Ғайзулла ҡыҙы. Тыңлайбыҙ. Улар беҙ бит инде алар менән бер-беребеҙҙе аңлашабыҙ, аңлайбыҙ бит инде. Шунан туған телдекенән дә аларҙы ла татар телендә өйрәнергә тиеп, ошо Урал батыр аша өйрәтергә була бит инде. Башҡортса ла аңлайбыҙ, һөйләшәбеҙ инде. Чтобы улар именно татарса ла үҙ туған телләрендә лә матур һөйләшә белһеннәр дип, минең уйлайымса инде. Тик булалар. Кем бүген туған телдә укыһын. Һәм Урал батырҙы татар телендә уҡып, татар телендә аңлаһалар да бик һәйбәт. Ул бөтә донъя ҡиммәтле бит ул Урал батыр. Ләкин бына һеҙ русса тәржемәһен уҡымағыҙ. Русса тәржемәһендә шул тиклем. Матур итеп бирелгән инде. Аныһын да, рустаһын да һөйләшәбеҙ. Мин башҡортсаны иногда үҙләренә татарса итеп тә һөйләгеҙ тием инде аптырап. Аңлатып, шул һеҙ һөйләгәнсә, ата-аналар менән бик матур итеп алып барабыҙ инде, ата-әсәләр менән шулай. Үҙемдекеләр менән осрашҡанда һөйләшәм инде. Шул туған телгә күберәк басым яһағыҙ тип. Беҙҙең төньяҡ диалекты ғына түгел, нишәр ауылы шул. Был татар мәктәбе. Мин үҙем шунда торам инде. Менә шуға шул татар Урал батыр аша тоже татар теленә лә һөйөү уятырға була бит инде. Туған тел итеп инде, һәр кемнең үҙенең туған теленә. Урыс инде, татарса, марыйса дигәндәй, марый мәктәптәре лә бар, башҡортса ла. Яҙда Урал батырҙа туған телгә һөйөү уятыу өсөн бер телдең дә исеме әйтелмәгән. Фәҡәт тел тип кенә әйтелгән. Мәҫәлән, илде еңеп алыу өсөн, бер илде баҫып ҡоралһыҙ еңеп алыу өсөн Урал батырға Зәрҡүп аҡыл өйрәтә. Һинде батшаның телен һораты. Һәм ысынлап та теленә хужа булды, илен баҫып алды. Анда телдең ниндәй тел икән түгел, һәр кемдең үҙенең туған теле хаҡында һүҙ бара. Рәхмәт. Һеҙҙең китабығыҙҙы алғанбыҙ, беҙ аны ҡулланабыҙ инде менә. Дәрестә лә балалар менән дә бик әйбәт китап былтыр алып ҡалғайным. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Шуның асылын беҙгә асып әйтеп биргәнегеҙгә инде. Мин анда теге тәрбиәүиҙә генә ҡулланайым. Хәҙер менә һеҙҙең китабығыҙ шул тиклем ҙур ярҙам итә. Бик ҙур рәхмәт. Һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ. Бик шатмын. Ярҙам итә шатмын. Рәхмәт. Тағы ла һорауҙар. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Бәлки кемдер тағы ла сығыш яһарға рәхмәт итегеҙ, иптәштәр. Хәйерле кис, ҡайнар сәләм Баймаҡтарҙан. Баймаҡ лицей интернатынан Рәсмә Гилдияровна булам, тәрбиәүи эштәр буйынса директор урынбаҫары.
Әле тыңлап ултырдым да программала мин булмагас кушылманым инде. Һеҙҙе барыһын да тыңлап ултырдым, барыһы ла аңлашылды, етте. Мин үҙемдең бөгөн сығышымды бында хәҙер нишләптер аҙаҡтан һөйләп ултырырға тап килмәй ҙә һамағыраҡ. Беҙ бөгөнгө көндә бына шул беренсе йүнәлеш буйынса мәктәп эсендә ниндәй эштәр алып барабыҙ? Ошоға тиклем ниндәй эштәр алып барғанбыҙ, шул турала һөйләп китергә тип уйлағайным. Әйҙә рәхим итегеҙ, ҡыҫҡа ҡына итеп һөйләп китергә нишләп мөмкин? Күренәмме? Күренә. Мин күрмәйем һеҙҙе нишләптер. Юҡ, ул бик матур итеп күренә. Күренә. Кәрим апай, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Иң беренсе рәхмәт әйтеп, һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләп, һүҙемде башлайым әле. Беҙ октябрь айында һеҙҙең менән беренсе шул ВКС-та булып, шунда ишетеп, шул 10 йүнәлеш тураһында белеп, үҙебеҙҙең мәктәптә лә эштәрҙе башланыҡ. Былай эшләп барабыҙ. Һәр бер эшләгән эшебеҙҙе шул Урал Батыр мәктәбе сиктәрендә тип эшләйбеҙ. Үҙебеҙҙең Баймаҡ лицей интернатының ВК группаһы бар бит инде. Шунда нимә эшләһәк тә, ниндәй генә сара үткәрһәк тә, Урал Батыр мәктәбе тигән хэштег ҡуйып алдыҡ та, шул хэштегты ҡуйып, шуның тураһында бер-ике һөйләм генә һүҙ менән булһа ла әйтеп барабыҙ инде. Өйҙә ата-әсәйҙәребеҙгә ярҙам итһәк тә, класс сәғәттәре үткәрһәк тә, каникул ваҡытында ла бөтә ерҙә лә шулай алып барҙыҡ инде. Бөгөн миңә тәүҙә әйткәйнеләр бит инде, беренсе йүнәлеш тип. Беренсе йүнәлеш буйынса, хәҙер мин видеоны һүндереп торам. Видеоны һүндерәм дә. Запись итмәһен өсөн. Урал Батыр эпосындағы тәғлимәттәргә нигеҙләнеп, кешелек донъяһы йәшәйеше өсөн иң мөһим 10 йүнәлештең береһе тау буйҙары йәшәһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын йүнәлеше буйынса инде. Тәбиғәтте һаҡлау, йәғни йылға, күлдәрҙе таҙартыу, шишмә юлдарын асыу, ағас ултыртыу, сүп-сар йыйыштырыу, йорт ихаталар, ауыл ҡасаба тирәһен йәшелләндереү буйынса алып барылған эштәр ул йүнәлешкә инә бит инде. Баймаҡ лицей интернатында был йүнәлеш буйынса бик күп эштәр атҡарылды тип лайыҡлы рәүештә әйтә алабыҙ. Әле беҙ яң ғына, октябрь айынан ғына ҡушылып китһәк тә. Тыуған яҡ, тыуған ил, тыуған ер һәр кем өсөн дә яҡын һәм ҡәҙерле. Юҡҡа ғына тыуған ерҙе ғәзиз әсә менән тиңләмәйҙәр. Һәр кем үҙенең тыуған иле, уның байлыҡтары һәм уңыштары менән ғорурлана. Ләкин тыуған ерҙе яратыу, уның байлыҡтары менән маҡтаныу ғына етмәй әле. Уның тураһында ҡайғыртырға, тәбиғи байлыҡтарын һаҡларға, байытырға, уларҙы дөрөҫ файҙалана белергә лә кәрәк. Ошо төшөнсәләрҙе уҡыусыларға төплө өйрәтеү, аңлатыу маҡсатында республикабыҙҙа уҙғарылған Йәшел Башҡортостан, бына Зеленая Башкирия тип әйтеп киттек бит инде шул акцияны. Беҙ Йәшел Башҡортостан тип алдыҡ инде. Акция сектарында ағас ултыртыуға беҙ хәҙер күп йылдар, әллә нисә йылдар инде дәррәү генә ҡушылабыҙ. Мәктәп эргә-тирәһен генә йәшелләндереү менән сикләнмәйбеҙ. Беҙҙең мәктәп тирәһендә ултыртылған ағастар инде үҫеп баралар инде. Шулай уҡ беҙҙең мәктәптә уҡыйҙар бит инде Баймаҡ, Йылайыр, Бөрйән, Хәйбулла тарафтарынан йыйылған уҡыусыларыбыҙ тыуған йорттарына ҡайтып та, ауылдарҙа, үҙ ихаталарында, төрлө акция сиктәрендә, мәҫәлән, мына 9 майҙа ултырттыҡ бит инде, башҡа мына республика көнөнә тип үҫентеләр ултыртып ҡыуандыралар инде. Шулай уҡ беҙҙең мәктәптә эшләнелгән эштәрҙең береһе, ул тоже шулай уҡ бөтә Рәсәй акцияларының береһе бит инде чистый четверг тиҙәр, ә беҙ кесе йома һайын, һәр бер кесе йома һайын үҙебеҙҙең лицей сиктәрендә таҙа кесе йома акцияһын матур йолаға әүерелдергәнбеҙ. Аҙна һайын үткәрелә ул. Ҡыш тип ҡарап тормайбыҙ, йәйгеһен, көҙгөһөн, яҙғыһын эштәр күп кенә бит инде. Лицей-интернат биләмәһенең тирә-яғын тәртиптә тотоу, сүп-сарҙы булдырмау сараларын күреп, төрлө кимәлдәге өмәләр ойошторабыҙ инде. Ҡышҡыһын инде, бына ошо беренсе йүнәлешкә ҡағылған беҙҙең экологик тәрбиәүи сараларыбыҙҙың береһе ул тағараҡ акцияһы. Быны беҙ СЮН тибеҙ, Йәш натуралистар станцияһы менән берлектә төрлө акция, флешмоб, хәҙерге заманса исемдәр алып тор, шулай үткәрәбеҙ. Балаларҙың эштәренә, фантазияларына хайран ҡалып, уларҙың эшләгән матур ашханаларында, үҙҙәребеҙ эшләгән ашханаларда ҡоштарыбыҙ ашап, шунда уларҙы ҡарап, ҡыҙыл май мейүнәтеп ҡарап тороуҙары тор, шулай уҡ бер
сарайында. Шулай балалар ижады үдәге менән ижади конкурстар, иншалар, һүрәт төшөрү, презентациялар, агитбригада, КВМ, эҙләнеү эштәрен ойоштороп, кескәй балаларыбыҙ йөрәгенә миһырбанлык тойғоһо ла һалып торабыҙ. Артабан беҙҙең эштәребеҙҙең береһе бына класс етәкселәре менән ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс, әһәмиәтле класс сәғәттәре, әңгәмәләр ойошторабыҙ. Тәбиғәт байрамдарына иғтибарҙы күп кенә йүнәлтәбеҙ. Беҙҙең электән бер үҙебеҙҙең металлический копилкала бер китабыбыҙ бар, «Мин тәбиғәт балаһы» тигән. Бына шуны ла йыш ҡына ҡулланып эшләйбеҙ инде. Шулай уҡ традицион поход, экскурсияларҙа үҙебеҙгә ял итеүҙе, тәбиғәттә үҙеңде нисек тотоуҙы өйрәнеүҙе, һаҡсыл ҡарашты, ғорурлыҡ тойғоларын тәрбиәләү менән бергә халҡыбыҙ хазинаһы Урал батыр эпосына иғтибарҙы арттырыуҙы, унда биргән аҡылға таянып эш итеүҙе бөгөнгө көндә бына ошо мәктәп сиктәрендә, ошо уҡыуҙы булдырыу сиктәрендә алғы һыҙыҡҡа алдыҡ инде. Планлаштырып ҡуйып ҡуйҙыҡ. Бөгөн донъя кимәлендә компьютерлаштырыу, цифрлаштырыу сәйәсәте алып барылған мәлдә йәш быуынды рухи тәрбиәләүгә, халҡыбыҙҙың ижади ҡомартҡыларын өйрәтеүгә айырыуса иғтибар биреү мөһимдер. Бына уйлайбыҙ инде. Һәм ғөмүмән барлыҡ эштәребеҙҙе лә киләсәктә ошо YouTube-та ошо кәрәкле тәрбиә сараны булдырған, тормошҡа ашырып эшләп йөрөүселәргә рәхмәттәребеҙҙе еткереп, ҡомартҡыбыҙ Урал батыр эпосына таянып булдырылған был мәктәптең һәр йүнәлешен үҙ эш алымдарыбыҙға ҡулланып, киләсәгебеҙҙә лайыҡлы шәхестәр үҫтереүгә барлыҡ көсөбөҙҙө һаласаҡбыҙ. Һәм бөгөнгә әйтелгән бына бик матур Урал батыр варифтары, тәбиғәт һаҡсылары тип әйтелгән эш буйынса әле уйлап торабыҙ. Беҙҙең мәктәптә ойошторолған бит инде, һәр бер мәктәптә лә бар бит инде, мәктәп балалар ойошмаһы. Бына Тимурсылар, ул ойошмала бик күп йүнәлештәр бар бит инде. Шул ойошмала бына шул Урал батыр варифтары тигән йүнәлеште шул ойошманың бер йүнәлеше итеп алырға, тәбиғәт һаҡсылары тигәнде алырға тип уйлап торабыҙ. Сиңә лә оҡшаны, хәҙер ошо Урал батыр варифтары тип, тәбиғәт һаҡсылары тип хыштык та ҡуйып алырбыҙ да, тоже шулай уҡ интернет селтәрҙәрендә, социаль селтәрҙәрҙә шул хыштыктар менән эштәр атҡарып, һеҙгә лә күренеп барыбыҙ әле. Әйе, шул YouTube-та һала барабыҙ бөтәгеҙҙә, йәме? Мәрйәм Сабирянна, беҙ YouTube-ҡа ғәфү итегеҙ. YouTube-ҡа ҡушылдыҡ, һеҙгә тегендә вот дигәнде ҡуйып барабыҙ. Ярай, рәхмәт, рәхмәт. Афарин, афарин. Бик матур булды. Ваҡытта тамам, бөтә эште лә тамамланыҡ. Рәйсә Абдрахмановна, түңәрәкләп ҡуяһығыҙмы? Ҡулымды ҡуям, рәхмәт барығыҙға ла. Киләһе уҡыуҙар 10 февраль сәғәт 7-лә башланасаҡ. Етерҙәрҙең алдында күҙенә кирпек булығыҙ тигән 2-нсе йүнәлеш буйынса уҡыуҙар ойошторола. Һәм бөтәгеҙ лә шул уны көндө уҡырға, шамлы көндө һеҙҙе саҡырабыҙ уҡыуҙарға ҡатнашырға.